I kontinuando den otro informe, despues di un eksitoso seminario di People Management aña pasá, ATI ta organisando esaki un biaha mas pa aña 2015 den kual lo atendé kuatro tópiko di suma importansia den Departamento di Rekurso Humano i sektor laboral. E tópikonan pa e dia aki lo ta maneho di konflikto na pia di trabou, Resolushon di konflikto. E di dos, maneho di ousensia pa motibo di malesa. E di tres ta maneho di human capital. I por último, produktividat laboral, kon ta manehá esaki. E obhetivo di e seminario lo ta pa duna dunadónan di trabou i direktiva di rekurso humano e instrumentonan nesesario pa por manehá e personal na un manera mas efisiente. Lo ta bai tin splikashon enkuanto posibilidatnan legal, médiko i solushonnan práktiko. Wel, mirando e retonan ku tur kompania ta keda konfrontá kuné, ta sugerí na komersiantenan pa hasi uso di e oportunidat aki pa siña mas. Hopi biaha bo so den bo kompania no tin tur solushon pa bo problemanan i mas prinsipal hopi biaha no ta bo so ta tin ku deal ku e problemanan. Tur komersiante mayoria biaha tin mesun problema. Anto dor di kompartí ku otro bo por siña di otro. Anto klaro nos tin e mihó professionalsnan awor aki in place pa fasilitá esakinan. E seminario lo tuma lugar 14 di mart próksimo for di nuebe or di meinta te ku dos or i mei di mèrdia na Universidat di Aruba. Pa mas informashon por yama Atia na 582 7593.